keyifle yatıyormuş ya gece. Senin Zabit abi göstersene diyecek. Bunlar ikili aynı.
Vallahi ben son paramı mazot alayım. Ben de Ocak ayında olmasa artık sormayacak oğlum. Ben anneme verdim zaten. Ben annemden Ağustos'un 15'inde alacağım bir tanesini. Harcamayacağım bu parayı. Eylül'de de alacağım. Eylül'de beni promosyon edeceğim. Söyleyeceğim zaten bir daha sonra sen. Ay bunu Eylül'de yatıyormuş ya diyeceğim. Sen zabit abi göstersene diyecek. Bunlar iki aynı grup.
Telefondan aşağı.